Үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр. Дьэ, бүгүн Time Out спортивнай биэрии уонна ыытааччы Ньукулай Бэстиинэп. Бүгүн мин үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов-Айдын. Бүгүн биһиэхэ эмиэ биир олус интэриэһинэй ыалдьыт. Ол курдук өр сылларга 16 сыл тухары бу Россия, Россия сүүмэрдэмэ хамаандаларыгар сүрүн массажиһынан үлэлээбит, биһиги киэн туттар киһибит Гаврил Афанасьевич Троев биһиэхэ ыалдьыты кэллэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Гаврил Афанасьевич билигин Санкт-Петербурга олорор. Онон бу Коркин турнирын көрө кэлбитэ дии. Онно бу алтыс чыһылаҕа көтүөхтээх. Ону биһи түгэнинэн туһанаммыт Гаврил Афанасьевичи биһиги студияҕа ыҥырдыбыт. Дьэ, Гаврил Афанасьевич, онто бу эдэр көлүөнэ билбэттэрэ булуо. Дьэ, эн хайдах курдук бу улахан таһымҥа үлэлии сылдьыбыккын дии. Бу ону бартын бартын сиһилии бүгүн биир чаас устата кэпсэтиэхпит уонна доҕоттор. Уонна биэрибит аҥарыгар ыйытыылары ылыахпыт. Онно хаамай интэриэһинэй ыйытыылары биэрбит киһиэхэ биһиги Улуу спорт, биһиги спонсорбут Улуу спорт компанияттан биһиги биир тыһыынчалаах сертификат оонньотуохпут. Ол курдук бүгүҥҥү күрэхпит спонсордара Nike официальнай представителлэрэ Улуу спорт маҕаһыын телеграмнарыгар подпискаламмыт, уруттарбыт дьоҥҥо уонна тиэҥҥит тэтим чааһа диэтэххитинэ хэтинни алтыс күнүгэр дылы 1000 бонус бэлэхтииллэр. Ону таһынан хэттуон бырыһыҥҥа дылы кинилэргэ билигин скидкалар буола тураллар. Ону иһигини Тыырка Туймаада бэһис этэһигэр күүтэллэр. Онон кытаатын. Дьэ, Гаврил Афанасьевич, эйиэхэ тылы биэрэбит. Бэйэн туһунан бастаан кэпсэ, хантан ханна төрөөбүт күнүй, оннуттан бастакы хардыыларгын бу тустууга хаһан оҥорбуккун? Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым Сахам миригэ кэлэммин үөрэ өлдөбүн ити бырааттарым Леонид Николаевич, Михаил Дмитриевич көмөлөрүнэн, ыҥырыыларынан ону манна кэлэммин ити тренербит Дмитрий Петрович Коркин турнирын көрөммүн астынным, үөрдүм. Сахабыт сирин тэрийээччилэрэ бу спорт комитет уонна үчүгэй күрэхтэһиини наһаа үчүгэйдик ыыттылар диэммин мин онтон иһин 16 сыл тухары онтон 8 сыл эр дьоҥҥо көҥүл тустууга сылдьаммын аан дойдуга даҕаны элбэх аан дойдуга икки олимпиадаҕа сылдьаммын онтон улахан күрэхтэһиилэри көрдөҕүм дии. Ол кэнниттэн хайдах эрэ кэлин мээнэ сылдьыбат буолбутум уонна билигин кыратык тохтуу түһэн баран бу кэлэммин үөрдүм, үөрэрим диэн биһиги Сахабыт сиригэр итинник үчүгэй тэрээһиннээхтик күрэхтэһиини ыыталларын. Онон күрэхтэһиини тэрийээччилэргэ барыга кыттыспыт дьоҥҥо улахан махталбын тиэрдиэхпин сөп баҕарабын уонна онтон бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ бэйэм Уус Алдаҥҥа тылынан билигин Торуой Лөгөй диэн нэһилиэккэ төрөөбүтүм. Ийэлээх аҕам холкуостаахтар, иккиэн трактористар этэ. Ийэм мин төрдүс оҕобун Миигин төрөтөн баран биирдэ ол үлэтиттэн тохтообут. Онуоха дылы убайдарбын дьиэтигэр быраа-быраа үлэтигэр барар буолла. Инньэнэн маамабын ол үлэттэн тохтоппут мин буолла. Ол ол да үрдүнэн ийэбит 9 оҕону онтон уонтан тахса 12-тэ оҕоломмута дииллэр. Онтон тохсуо хаалбыппыт билигин ахсыабыт. Инньэнэн бары бииргэ мин кэллэхпинэ бары бииргэ түмсэммит ийэбит суох буолбута 6 сыл буолла да онно баарыгар наһаа үөрэр наһаа үчүгэйдик туохтуур этэ онтон бэйэм тулунаҕас кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаммын тулуналар оччолорго Егор Федорович Габышев маннайгы хайыһардыыр хайыһарга үөрэппитэ мин убайдарбын мин кыра буоламмын биһини чугаһаппат этэ өссө кыраһан диэн онтон Владимир Ильич Васильев диэн кэлэн ол эмиэ хайыһарга кини бэйэтин үөрэттэҕэ дии Тууналар бары хайа дьиттэр дии? Биһи туохпут хайдара сыырбыт туохпут үчүгэй туох. Онно өссө кимнээх тахсаллар этэ. Ол тул Егор Федорович баарына Уйбаан Михайлович Жирков оччолорго ким Семен Черноградскай эдэр саҥа тахсан эрэр. Олор тахсанна хайыһардыылларын көрө-көрө бэрдэ биһи туохтуур этэ хайыһарга туруохпутун баҕарар этибит. Онно онтон үчүгэйгэ киһи тардыһар буолла этэ. Ону туохтаан олор ити кырдьаҕас учууталларбар махталым олох улахан элбэх тоҕо диэтэххэ кинилэр биһиги ротуол спордунан тугунан дьарыктанаммыт онно-манна тиийбэт этибит. Кэлин сэттис кылааска үөрэнэ сырыттахпына Петр Семенович Васильев кэлбитэ училищены бүтэрэн кини буолла тустуук перерадрята тустуу это кандидакка кыайан туохтаабыта. Ону Киэһэ хараҥарбытын кэннэ миигин ыҥыран таһааран ол хайыһарга хайдах да бары үөрэттэрэр этэ. Оннук үөрэнэн кэлэн аны оҕолоро эмиэ хайыһарга бэйэтэ туохтуур мин ахсыһы бүтэрэн бардаам дии. Аны ахсыс кылааһы бүтэрэн бараммын Бороҕоҥҥо киирбитим тохсус онус кылааска. Онно биир нэдиэлэ буолбутум кэнниттэн Чурапчыттан убайым билигин олох убайым курдук саныыр только суох буолаабыт атырдаата Роман Васильевич Неустроев кэлээриттэ туох Чурапчыттан оҕолору туохту наборду онно кэлэн туохтаабытыгар ким Афанасий Нестерович Максимов диэн баар этим учуутал физрук ол миигин туохха куоракка манна республиканскай күһүҥҥү куруос буолуохтаах Онно бэлэмнэнэ бу уолтан атыны барыларын илдьэ бар диэн тахсаннар туттарбыттара. Ону мин тахсан көрөбүн дуо? Ээ, тахсан көр диэтэ. Ону тахсан көрбүтүм. Онтон онтон мин боруобалаан көрөбүн дуо диэтим. Ону ээ боруобалаа диэм. Ону туохтаабыт барытыгар барыларыттан үчүгэйдик туохтаатым. Онтон киирэн баран хайа хас оҕону ыллын, хас оҕону ыллын диир Афанасий Нестерович. Ону биир уол ыллым диэн. Аны Афанасий Нестерович маннык туох эмоциональнай баҕайы туох баҕайы киһи этэ. Ол туота хайларын ылла, хайларын ылла. Ата бу уол ыллын. Эс, хайда буоллум, бу уол ылыма диэбитим буолла. Хайда буоллу, хайда буоллу. Иннигэр мен туохтаатаан де. Хайаһардьыттан тустук буолан хаалын да. Үөрдүм. Чурапчыга хайда ото чурапчылары тустуктара чолорго хаһыатынан нар очолорго телевидение индия хуа хаһыат эрэ радиостар болоппут. Ол быыһыгар онно туохтаан бараммын маамабар сүүрэн тиийдим. Уонна эттим, мама маннык буолуону хайыыбын диэм. Дьэ, тохтоо баран көрүөм хайа киһини кытта бараргын баран көрүөм диэтэ. Онно ровно оччолорго Бороҕоҥҥо универмаг саамай сыантыр. Онно киһи барыта онно көрсөр, киһи барыта. Онно тиийбиппит ровно ким ол Роман Васильевич Василий Давыдовтыын көрсүбүттэр. Кинилэр ото бииргэ тустар буоллахтара ди республика. Онно көрсөннө да кэпсэтэн үчүгэй баата күлсэ тураллар туохта. Ону маамам көрөөт даҕаны эттэ ити оҕону кытта барар эбиккин диэтэ. Уонна тиийэн билистэ туохтаата. Мин оҕобун ыытабын диэм. Итэҕэттэҕэ дии. Итэҕэттэ. Туох Онтон мин туохтаатым бэл хайда учууталбар Петр Семеновичка эппэккэ барыахпыный диэн Тулунаҕа оччолорго транспорт суох сүүрэн таах баханьар дии суох сүүрэн тиийэммин эттим Петр Семенович маннык буолла туох буолла ону хайыыбын диэтим киниттэн ол эмиэ баар барыма диэтэҕинэ эмиэ туохтуом этэ ону оо дьэ олох үчүгэй Дмитрий Петрович төһөлөөх элбэх киһиэхэ көмөлөспүтэ буолуо, төһөлөөх элбэх киһи кини кини оскуолатыттан ханна тиийбиттэрэ буолуо диэн. Онон дьэ бара сатаа туохтаа диэн. Үчүгэй баҕаран этэр Тусу онно Дмитрий Петровичка тиийдэххинэ киһи буолуон диэн. Хайыһарга онтон республика элбэхтэ бастыан только бу Хака эриттэн хайыһарга тахсар олус ыарахан диэн. Онон Дмитрий Петровичка тиийдэххинэ олох туохтуон диэн. Оннук алҕааннаттан киирэммин оннук тиийдэм диэн. Ити олох улаатан баран тиийбит эбиккин дии? Тохсус кылааска. Хаҥа тусунан дьартынаҕын. Сабыс саҥа. Это ол куоракка ол Дмитрий Петр Семенович биир нэдиэлэ туохта куоракка булуот Бороҕоҥҥо оройуон күрэхтэһиитэ диэн ыытыллар этэ онно биир нэдиэлэ дьарыктаан баран очо физически Дьэ, Дмитрий Петровичка тиийдин. Бастакы көрсүһүүн хайдах ааста? Тиийэн онтон туохтаата представить гынныбы бу Уус Алданна кэллим диэтэ. Ону кимий диэн буолла, ону Петр Семенович Васильев толкуйдуу түһэн барта. Эй, маҕан. кыраһыабай уол этэ дуо диэн наһаах диэтим. Кини Петр Семенович маннык сырдык туох баайы кыраһыабай баай киһи этэ. Аны ол туохта Чэ сыгынньахтан диэн буолла. Онтон туохха биэһэ тыын сыгынньахтарын көрөр уонна көрөөт даҕаны ыраас этэ. Хайа хайа дьиккин дуо дьоммун? Аах диэтим. Ону хайаадьата билин аанньынан буола кэлин быччыҥнары туох арыы туох буолла. Ону туохтаан баран чэ хаалар эбиккин. Аан дойду чемпиона буолуон суоҕа. Только маастар үчүгэй маастар буолуон диэн буолла. Өтө көрөн этэр эбит. Инньэ гынан уолун хаалан онтон миэхэ кырдьык ынырык ыарахан этэ. Тоҕо хайыһарга сылдьыбыт киһи ол сразу тустууга киирбитэ дьэ. Онтон онно хата тугум туох дииллэр муннум сынтарайбакка тулуйаммын туохтаатаам дии. Манна наһаа ыарахан этэ кырдьык. Ону тулуйбутум. Уонна буолаттан наһаа үчүгэйдэр этэ. Бабикиөрүн буолатырбыт. Мен билиин кэлэ ханыыбын тоҕо Мин 72 сылга тохсусунус кылааска үөрэммитигэр биир даҕаны маннык охсуһуу диэн хуааты. Ким даҕаны маннык ити хаһан да тоһоторутаата Мындааба оскуолатыгар улахан уолаттар туохтууллар үһү диэн. Ону истэн маахайдары наһаа хомойо санаабытым. Хайдах билин ону. Оччолорго даҕаны улахан уолаттар бааллар буоллахтар. Ону олор хаһан даҕаны кими даҕаны туохтаабыт. Олор Юра Андреевын диэн, туун диэн Иванов Коля восьмой диэн ол дьонно он килэлэр дьоннору хайдах ол түүдэн аҕыста бэйэ туохтар. Ол дьине хаһан да Юра Андреев наоборот дьоҥҥо көмөлөһө Өйдөн өйөнсөн диэбит. Көмөлөһө бэйэбит көмөлөһө. Олох бэйэбит көмөлөһө. Олор онно республика кэлэр була. Туохтааны Өймөкөөнтөн диэн хантан диэн чисто бары онно Захар Чукров. Онно Биирдэ даҕаны этиһэн да көрбөтөхпүт, туохта кэһэтиэхпит диэн тыл да туохтаспатах. Онто ити туга буллаабат да үлэтэ. Онно учууталларбыт, баспытааталларбыт наһаа туохтар этилэр, үчүгэйдэр этилэр. Инньэ гынан биһиги махталбыт улахан быйыл ити бииргэ биэрмит оҕолорбор Эҕэрдэ ыытыахпын баарабын бүгүн быйыл айын кэлэммэ биээн оскуоланы бүтэрбиппит биээн сыл биээн сыл биээн сыл бүтэрбиппит көрсөммөт үөрүү көтүү уолаттар син кыргыттарбыт наһаа кэрэлэр үчүгэйдэр билиҥҥээҥҥэ дылы инньэнэммит үөрэн аҕан быйыл тиийэммин күһүн энергия саппаас буолатын ыламмын тиийэммин дьиэбэр баарбын. Сөп, Гаврил Афанасьевич, Салгыы биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивный биэриини көрө олороҕут. Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Бүгүн биһиги студиябытыгар Гаврил Афанасьевич Троев ыалдьыттыы олорор. Дьэ, наһаа үрдүк сиһилии кэпсээтин дии, хайдах курдук бу Дмитрий Петрович Коркиҥҥа эрчиллэ кэлбиккин. Отто бу эйигинэн иһиэттэрэн биһиги көрөбүт, бу Дмитрий Петрович Коркин биһиги улуу тренербит хайдах курдук бу уолаттарга болҕомто уурарын уонна бу дьарыкка эрэ буолбакка кини бу уолаттара үөрэхтээх буолалларын эмиэ ирдиир этэ дии. Онон холобура эйигин бу Советский Союз спордун маастара оҥорор уонна бу Санкт-Петербурга үөрэттэрэ ыыппыт. Ити туһунан дьэ. Онтон кэпсээн бардахха, Дмитрий Петрович куруук дьарыкка этэр этэ. Оҕолор тустуук үйэтэ кыра, сотору бүтэҕит диэн. Иннигинэн үөрэххитин кытыатыаххытын наада. Үөрэххэ киирэн үрдүк үөрэҕи бүтэрэҥҥит специалист буоллаххытына, дьэ оччоҕуна улахан дьоннор буолуоххут диэн. Онно биһи эмиэ алдьархай махтанабыт. Тоҕо диэтэххэ, кини инньэ диэбэтэҕэ буолла, онтон оскуола оҕото оскуола оҕото буолла. Эрдэм сылдьыбыт буоллар, оччоҕуна биһи ханна тиийэрбит биллибэт буолла. Ону кини оннук кини эппит туга биһиэхэ туох буолла. Ыйыы, кэрдии ис тугуттан этэрэ биллэр этэ оннук. Иннинэ эмит үөрэххэ үөрэхпитин кытаатаммыт, онтон онус кылааһы бүтэрэрим хаҕана Дмитрий Петрович миэхэ бэйэтэ бу эйигин Ленинград куоракка Лесгов институтугар ыытыахпын баҕарабын. Онно бараҥҥын үөрэниэн этэ. Эн үөрэххэр үчүгэйгин онтон туоххун. Ортотон үрдүк наһаа үчүгэй буолбатах инама ортотон үрдүк. Онно ол туохтаан эппитигэр мин туһара курдук Дмитрий Петрович эппитин хайдах олох үөһэ көтүөхпүн кыната уохпун буолла. Дмитрий Петрович инде диэтэ диэммин. Наһаа үчүгэй хирдээн кынаттаан биэрэр буолбат. Дьэ, уонна дьэ хайдах бу массажист идэҕэ кэлбиккин кэпсэ. Онтон онно тиийэммит биһи төрдүө буолан тиийбиппит Лесгапка Афанасий Захаров, Семен Семенович Сергеевич Окоемов, Петр Васильевич Петров диэн Петровка былы баайан ковидтан суох буолан олон хомото хомойдубут аҕай. Онно тиийэн биһи киирэн институкка үөрэнэ сылдьан онно массажист син биир үөрэҕэ баар туох баар курс манна то курс буолла да час онно үөрэммиппит онтон буолла кэлин туох буолбут курстар кэлэннэр туохтууллар этэ арааһынай быраастар кэлэннэр онно эмиэ оттон үөрэнэ сылдьан кыра свободнай бириэмэлээх буоллаххына онно киирэн истэр хайыы буолла төбөҕөр син хаалар туохтуур Оччолорго билиҥҥи курдук конспект оҥороон хайыыгын туох тугун сөбүлээбиккин. Оннук институту бүтэрэн бараммын 76 сыллаахха туохха спортшкола үлэлии сылдьан Найаапка оччолорго үрдүк үөрэхтээхтэр военнай кафедрата уһуохтар биир сыл армия барыахтаатыбыт ону спорт ротаҕа пятая спортивная рота диэн куорат иһигэр Ленинград куоратын иһигэр онно сылдьан службалаан баран ол кэнниттэн службам бүтээтин кытта туохха ШВСГ диэн аллыбыта Ленинградка онно школа высшего спортивного мастерства играющий тренер курдук маннык туохтаабыттара ыҥырбыттара онно бардаам дии онно сылдьаммын уолаттар кэлин ити Петр Наниев диэн туох аан дойду чемпиона уол баар этэ Ол уол туохтуур оттон хайда эрэ бэйэм маннык тардыһан кинилиин үчүгэй ото уолаттары кытта үксүлэрин кытта үчүгэйдик сылдьар этим диэнэ кини ол туохха Европа Европаҕа тахса илик этэ онно туохха Тбилисскэй международнай турниртан иҥин кэллэҕинэ көрдөһөр этэ туох кыратык туохтуон массаастан стряхнешь диэн ону туохтаан оннук туохтаан истибит онтон туохха Спартакиада народов СССР буолла. Онно ол Петя манныгы аткатанырык ыарахан этэ. Оны миигин эмиэ ол тренерден массажист курдук Москва дии барбыттара. Ону туохтан киһи онтон психологически маны Петя, ты красавчик, ты молодец, сейчас быстренько восстановимся, уонна все тахсыахпыт диэн оннук туохтаан киһи Спартакиада народов СССР кайда. Онтон туохха Минскэйгэ баран международный турнирга кини саамай туга сопернига ким Санасар Оганесян Москваттан кини туохтан ону кыайда. Онтон буола Европаҕа барар буолла. Европаҕа баран бастаата. Онтон аны аан дойдуга кытынна. Минскэйгэ да Киевкэ да Советскай Онно кыттан эмиэ чемпион мира буолла. Онно туохтаан баран чемпион мира буолан баран миэхэ туохтаабыта була маннык махтаммыта. Онто ол сборнайга сылдьан туохтуур буолла. Роман Михайлович баар, онно Еригина Чолгами баар. Аны ол кэпсиир Санкт Ленинградка Гаврил Афанасьевич Троев буоллар мин аан дойду чемпиона буолуом этэ. Спартакиада кэнниттэн. Онтон ити салгыы ким Роман Михайлович тустан бүтэн Россия туох буола Россия сборная старший тренера молодежка үлэлии сылдьан Егор Охлоков туохха бэлэмнэнэ сылдьар этэ Лас-Вегаска Америкаҕа чемпионат мира первенство мира буолла онно ол телефоннаата уонна оччолорго телефон буолла хантан эрэ булбут Уонна ол туон Ганя кэлиҥҥи миэхэ көмөлөс пока зарплата бэйэм кыратык туохтуом хамнас төлүөм уонна бэйэтин бэйэтиттэн спортивнай форматын бу аҕыйахта кэппитим диэн ону ылан бэлэхтээтим аны кэтэһэрит туох Россия сборная буолан баар боростуой туохтаах дьон эмиэ удобнай оһох диэн Бастакы хардыгын оҥордоҕун дии Россия чемпиона. Бэйэтин тугун онно биэрэн онтон Лас-Вегаска тиийдибит онно Гоша маннайга ыйааны наһаа ыарахата түһэрбитэ. Иннинэ маныгы куруука Кореецка хотторон испитэ баалынан. Онтон иккис үһү кэнники курууктарын бараларын туо таах кыайталаан үһүс буолбута. Ол онно ол ыйааһынын улахан баай буолаат. Ол иһин ыарахан баай түһэрбитэ. Онно холобур чемпион буолбута буолла өссө дальше бар этэ. Эдиэн онно сборнайга Роман Михайлович сырыттахпыт де. Ол сырыттахпытына ол туох тохтор буолла. Ким основной сборная кытта бииргэ дьарыктанар буол. Ол сырыттахпытына ким Драмбулат Тедеев главный тренер буолла. Ону кытта туох Татарияттан Сергей диэн массажист баар этэ. Ону хайдах эрэ манна тылларга киирсибэтилэр. Драмбулат кинини оччоҕуна бар диэн кэбистэ. Онно сотору туох буолар. Миэстэ тахсан кэллэ дии. Чемпионат Европа буолуохтаах. Ону хайдах кими илдьэ барабын диэн туох Драмбулат туохтарытана ким Бураков оччолорго манна үлэлиир этэ да. Ол говорю Ганя туохтуга диэн был. Көмөлөһүө диэн был. Тону миигин испытательный срок курдук туохтаан илдьэ барда ди. Дьэ, бастакы хамаанданы кытта, эр дьоннор хамаандаларын кытта бар. Дьэ, Жамбалат илиисти диэ илдьэ барда. Онно Давид. Ити хас сыллаахха? Ити хас сыллаахха 2 тыһыынча ровно туох Олимпиада кинне Олимпиада кэнниттэн кэлэн. Сидней кэнниттэн. Онно буолла туол туохтаатыбыт тиийэн ону Давидка Давид эмиэ чемпион таах чемпион Европы буолла туохтаата. Онтон кэлэн баран он Жамбулат ыйыппыта Жамбулат туох диэн хайдаҕый диэбит. Ону Давид аттаа подойдет диэтэ. Иннинэн ол туох онно хаалан хаалла. Хаалан хаалын. Дьэ, ол кэнниттэн икки олимпийскай цикл дии. Толору үлэлээн, билигин наһаа үчүгэй видеону көрүөхпүт. Пекиннааҕы видео. Манна туох бар аатырбыт бити Бесик Кудухов, Мавлет Батыров, Бувайсар Сайтиев, Ирбек Фарниев туох бар аатырбыт бөҕөстөр бары бааллар. Дьэ бадык айаннаан иһэллэр онно Олимпиада икки төгүллээх кыайыылааҕа Мавлет Батыров биһиги Гаврил Афанасьевичпытын олох куһан олорор. Бу көрөн эрэ, бу, бу олороллор. Бу куһу куста Мавлет Батыров, де, бу Вайсар Сайтиев иннигэр олорор, де. Бу. Вайсар Сайтиев үс төгүл үһүс төгүлүн кыайан. Үһүс төгүлүн кыайан баһадьар манна. Ирбек Фарниев олорор, манна Леонид Спиридонов пытыгар хотторон баран хомойо олорор. Ти бара бара Дмитрий Георгиевич олорор. Миндиашвили олорор. Бу олох куһан олорор оны ыппат. Мавлет Батыров махтамыта үрдээх буолта. Ити икки кыйбыттар олох анаттыгар олороллор эбит. Бу Вайсар Сайтиев. Гаврил Афанасьевич, ото ти биһиги бу бу Вайсар Сайтиев олорор, ровно көдөдүлэр дети, ровно бу Вайсар Сайтиев бу кэпсии олорор де. Бу Гаврил Афанасьевич туһунан биһиги хаһыаттан, кинигэттэн ааҕан билэбит буолаа. Дьон дьон ханаатыттан бу бу Байсаа Сатиев олох эйин кытта эрэ олорор диэн истибиппит хоһугар. Кими даҕаны чугаһаппат наар эйин кытта бу бу Байсаа Сатиев олорор. Ол кырдьык дуо? Ити туһунан. Онтон кырдьык киһиргээбэппин буоллаҕа дии олоххо. Уонна кырдьа бэйэ кинилиин наһаа тапсар этибит хайда эрэ. Уонна кини туох диир атын уолаттаргыттан олордохпуна или быраас иҥин буоллаҕына хайда эрэ күрэхтэһии иннинэ маннык мандражтаан киирэн бараллар дии. Ону сөбүлээбэппин быраас эмиэ туохтуур буоллаҕа дии. Ну как будем бороться как как чего дии дии туох киниттэн кини буолла туохтаабат буолла ону ол атын хамаанда атын дьонун хайда туох кэпсии олоруо ким хайдах туохтуой диэн курдук инньэ гынан миигин туохтаабын киниттэн улаханнык элбэҕи ыйыппаппын уонна туохтаабыппын мээнэ атын хаҥарбаппын кини бэйэтэ уже олимпийскай чемпион диэн туох диэн улахан киһи буол сынньаныаҕын эрэ баҕарар бүтүннүү до конца үлэлээн баран ону мин киниттэн ити Афинаҕа баран истэхпитинэ ровно кини иккис олимпиаданы кыаттарбыта ону Новогорскайтан автобуһунан туохха баран истэхпитинэ хайта выступайдыахпытын диэн хандара уолаттарга баар этэ видео оччолорго видео хаба саҥа тахсан эрэр буолла аны Гаврил Афанасьевич туох диэххиний ону мин эппитим если чуть-чуть. Бог поможет, наши ребята 75% готовы дети. Тогда они выиграют. Ону ол Афина тиэммит үс туох кыһыл көмүс уонна икки боруонса туохтаах ылбыппыт. Сэттэ киһиттэн. Онно холобур Лёка атлетикаттан 2 үсүгэ киһи тиийэ. Биир Барзаковскай бастаабыта. Плавание 2 үсүгэ киһи тиийэ. Биир кыһыл көмүстэр оһуоҕа. Оны дэриэбинэҕэ ол биһи бүтэһик уже сабыллыытыгар тиийэр буолуох. Онно көрсөн бараннар ол туохтууллар. О, наконец-то барсы приехали. Помогите диэн. Онно биһи англичаннарга каттаран иһэр кыһыл көмүспүтүнэн. Ону ол көҥүл тустууктар үс кыһыл көмүһү ыламмыт биир кыһыл көмүһүнэн икки кыһыл көмүһүнэн. Улахан кылааккатын кэлэрдэххит. Үһүс миэстэҕэ тахсыбыппыт. Наһаа үчүгэй. Гаврил Афанасьевич, билигин эмиэ биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ ыйытыылары ылан хаалыахпыт. 32 00 66, 32 11 66 нүөмэрдэринэн дьэ Гаврил Афанасьевич Троевка бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Онно Улуу спорт компанияттан бириистэ үүйүн. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр. Эһиги Time Out спортивный биирини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Гаврил Афанасьевич Троев ыалдьыттыыр. Дьэ, наһаа үчүгдүк бу кэпсээтин дии, бу Бубайсар Сайтиев уонна хамаанда туһунан. Дьэттэн Бубайсар Сайтиев бу этэргэ дылы аан дойду биир хаамай бу тустуу историятыгар хаамай биир аттаах уоллаах хаамай биир күүстээх бөҕөс буллаҕа дии үс төгүллээх олимпиада чемпиона. Дьэ кини хайдаҕый? Күрэхтиһиин иһин биир киһи инчэҕэй эттээх киһи буллаабат да. Күрэхтиһиин эйигин кытта биир хосконаар олорор эбит. Уонна оттон күрэхтиһиин диэн хайдах эбит кини? Ата күрэ сборга этэн мин туспа хоско тоҕо диэтэххинэ били хоско кушетка тураран уолта киирэн массаартан кинини то ол күрэхтэһиигэ эрэ тиийдэхпинэ би хоско. Онтон бу тугунан Киэһэ утуйуох иннинэ хайаан хаһан баҕарар туохтуу тахсаммыт баазаттан тахсан манна күүлэйдиир буолабыт. Чаас аҥара, чаас курдук уолаттар утуйдунар диэн туохтаан хамаанда барыта тахсан манна туохта күүлэйдээмэ киирэ утуйаат. Онно сылдьан ол туохту миигин маны илиитин ууна уура сылдьан ку наар туохтан семьябыт туһунан туох туһунан туохха саха сиригэр булкайдаҕа дьэ курдук ыйыта. Онно биирдэ кэпсээбитэ туох диэн. Кэргэнэ үксэ почти круглый год сборга сылдьар буолла. Ол иһин ол дьиэтигэр тиийбитэ уола иккилээх туох кыра уол. Киирбитигэр билбэтэх. Билбэтэх диэн. Ону хайа папа билбэтин да Ону уола Нет, не ты, мой папа вон где, онно улахан портреттаах эбит. Онтуйун көрдөрөн ону кэлэн миэхэ кэпсээн диэн оннук туохтар. Биһи даже оҕолорбутун көрбөппүт диэн оннук. Наһаа үчүгэй дии. Сөп биһиэхэ бастакы ыйытыы киирдэ истиэххэйин. Алло. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Николай Гаврил Афанасьевич. Хантан эрийдин? Куоратта. Аха, ыйытыгын. Бүтүн биир биир тулуу спортсмен этэн турар. Бу кыайыы главный тренер это главный тренер билдер боди. Туга оруола уонна массажист оруола улахан диэн турар. Аха, оны ол ити хаамай контактный доктор года тустуу ол аха. Оны оллана это уйды кымарон. Биһи бит тайбыт оҕонньор күүстээх этэ, хэп. Аны илиитэ түөрт кырыылаах этэ. Манна илииттэн харата. Аха, аны ыйты комарын ити урукку хастаабы ити бувайсар сессия бу Мавлет Батыра Мавлет Батыра билигин да сальта биэрһэдди. Аа, аны ол уолаттар күүс туох да ыйты комарын телосложенияларын, моонньулара тугун биле туох да аан дойдуну олимпиаданы хасыдал бут уолаттарыта хайдах туохтар эбитий диэн уонна хайдах түгэнник расслабись буолларыгар туу битэр бочуҥнарын аҕайах бириэмэ иһигэр күндэ иһигэр аҕайах күндэ берелер бу дии ол бириэмэ ата туохха хайыххытын наада буоллаа дии били турукка уонна үчүгэй туохха туохха хайыгыт буоллаа туох диэн буоларый били формаҕа түһэриэххитин наада буолла ол хайдах түһэрэллэрий диэн ону ыйдыахпын маарал Сөп, өссө биир ыйытыыны ылыахха ол эппиттиэхпит. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эпири ыытааччы Николай. Уонна эфиргэ таххыбыт биир дойдулааҕым Уус Алдан Гаврил Афанасьевич, Сандаман Дьяконов Уус Алдантан. Дьэ, Гаврил, кэпсээҥҥин уонна сырдык сэбэрэҕин көрөн астынныбыт. Лоппааччытык эттин. Боппуруоһум маннык. Дьэ, урут сэбиэскэй кэмҥэ үс период тустар этилэр дии. Билигин буоллаҕына аҕыйах мүнүүтэ тусталлар. Дьэ, Коркин эйигин аан дойду чемпиона буолуо диэн диигин. Дьэ, уһуннук үлэлээтим массааска. Киһи кэрэхсиир. Дьэ, уопут баар. Иннэ урукку олимпиецтарбыт туттан саллар этилэр уонна уолаттарбытыттан. Аҕаҕа түбэстилэр даҕаны сараада, хотторор аакка буолар этилэр. Инна Александр Иванов биэриигэ наһаа үчүгэйдик этэн турар, диэн Николай. Онтон билигин буоллаҕына саха уолаттарыгар түбэстэхтэ үөрэллэр. Дьэ иннинэ туох эппиэти биэриэн этэй? Урукку сэбиэскэй тустууктарга уонна билиҥҥилэргэ туох тиийбэтий? Иккис боппуруоһум. Дьэ, бу трамбаланаллар тарбахтарын уонна бу сото быччыҥын, илиилэрин онно таһаараллар. Ону ити пластарынан туттараллар. Атын миэтэ иннэ туох баарый? Сүбэлиэн этэ дуо? Махтал. Сөп, махтал. Дьэ, хоруйдуохха. Манныгыбыт ким диир? Буччуҥнара, дьэ, барыларын аатырбыт дьоннор буччуҥнара турукка киирэллэрэ хайдаҕый? Онто итиннэ холобур ити улахан бычыҥнаах бары билэргэ полов Давид Мусульбес баарды. Это, конечно, когда олох кини симиллээн албы киһи курдук, только массажистка хаһан барар киһи ааманныгы тугар бэриммэт туохтаабат илиитигэр үөрэммэт буолла. Онтон биирдэ массажтаабытын кэннэ хайдах эрэ маннык туохтуу үөрэнэннэр, итэҕэйэннэр бэйэлэрэ туохтаан биэрэллэр. Ярославич буолан биэрэллэр. Оннук холобур Бубайсаа Сайтиев күлэн кэпсиир этэ. Кыра сылдьаммын дьэ хачайданнахпына дии поддубнайдаах курдук хайдах хайдах бычыҥнаах ийэ буоларым буолуо диэн дьэ хачайдан да хачайдан буолар этим дии. Онтуйум буола көрбөккүт төбүлүҥҥээҥҥэ манна дьоммат. Тан конечно ким мавлет буолла туох буолла быччыҥнаах туохтаах туока кини наһаа түргэнник туохтуур этэ. Онтон билэр дуу маннык бэйэтигэр бэйэтэ наадыйар буоллаатым. Холо билин тустан таҕыста даҕаны сразу туохтуо Рославич киниэн наада. Ол кэнниттэн буола аҕыйах чаас аҥаара буолан баран аны уже күө туохтаан киирэн. Итиннэ онтон специальный точкалар бааллар хас бычыҥҥа барытыгар туохтар массажистар үгүстэрэ билэллэр. Олору холобур туохта Рославич Рославич гынан баран киирэллэригэр ол точкаларын туохта үнтү баттааҥын дэлби туохтаан күүрдэн киллэрэр оччоҕуна киирэ уже туохтаан возбуждение буолан киирэллэр. Холобур ким Хаджимурат Гацалов Миса хаскаға дөбүт массажтыгы саргын. Миэхэ туох диир этэ. Буди меня звери диэн онно тахсар этэ. Онно манна туох тарбаҕым ыалдьан дэлби баттаан баттаан тахсан все диэн ба все диэн ба ойон тахсан кайталыр этэ. Бу өссө икки ыйытыы дии холобура урут Советского Союза эрдэҕинэ үс период тусталлар этэ ол быччыҥ боҕо этилэр билиҥҥи уолаттарга туох тиийбэтий дии Онто итиннэ мин оттон ким Саша Иванов Александр Николаевич Иванов тугун эмиэ ким биһи кырардахпытыттан окко то маска туох үлэлээн туох буоллахпыт физически хайдыбыт аны почти күнү быһа таһырдьа сылдьан хайыһардыгын хаарына сэриилэһэн хайыгын туох барыта билиҥҥи оҕолор онто ити туохтар онно физически оннук кыра эрдэхтэриттэн хайдыылара суох. Онтон буолла ити мен аныахпар туохта ити онтон ити эрэй тугунан туттараллара пластерынан туттараллара ити саҥа муода курдук буолла. Мин аппаратынан уонна тугунан киэһэ мааһынан тугунан үлэлиир этим. Иннинэн киһиргиибин дуу хайдах дуу ити аҕыс сыл эр дьоҥҥо үс сыл дьахтар түөрт түөрт сыл дьахталларга үлэлээппэр миэхэ оннук туох ким эмэ трамваланан аан дойдуга Европаҕа барбата диэн биирдэ да тахсыбатаҕа. Уонна киириэхтэрин иннинэ бэйэм оло туохтуур этим. Массажтаан быччыҥнарын бэлэмнээн киллэрэр. Хол Гаврил Афанасьевич, эн ханнык эрэ 2008 сыллаахха дуу, хаан дуу биэрбит интервьюну аахпытым, хаһыакка дии. Онно эн эппит дии, хас биирдии тустуук спортсмен күүстээх буолуохтаах диэн. Батта дьэ ис күүс уонна тас күүс эми быччыҥ баар буолуохтаах диэн. Ол быччыҥ күүһэ ох ки приему иһин бир оҥорбот. Дьэ ити ити туһунан этиэххэ. Хорохтор этэллэр дии. Бу күүс кыайбатын техника кыайар диэн. Оны күүстэрин хачайдаабаккара наар техниканы эрэ этчиэллэр диэн. Итиннэ биир яркий пример мен то саныахпар этэ Александр Николаевич. Конечно, кини оннук Алихвердиевтаах, кимнээх курдук улахан Пашаевтаах курдук улахан күйэ уота гынан баран барыларын кыайталыыр этэ. Ону киниэхэ туспа мышечные чувства диэн. Кинилэр атаакалыыр кэмнэригэр кини ол кинилэр туохтарын киниэхэ кэлбит күүстэрин онно туһанан хайдах курдук түһэрэр этэ Одессаҕа Сергей Белоглазовы оччолорго билигин хомолтолоо диэн видео уһаата. Олох туран эрэ манна сыыркаҕа төбөлөрүгэр тураллар. Ол оннук курдук охсон түһэр, миэлинсэлээн түһэрбит. Уола эдэр буола, киирдэ киирээт кинини хам тутаары туохтаабытын онно. Үс баалга түһэрэн баран, икки кэнники периодка биирдии баалы биэрбит, онон три два кыайан таҕыста. Ол билиҥҥээҥи ыла харахпар баар. Хайта боросто туран эрэ дьэ киһи киһини кыайара диэн оннук эбит. Онно ити барыта кини бэйэтин чувстволаан туохтаатаҕына. Кини кими, кими даҕаны маннык туохтаабат этэ. Өрө көтөҕөн туохтаабат. Наар тэбиэлээн, тоҕута тыытан оннук да кыайталыыр этэ. Оннотон холобура эн 2002 сыллаахха дии манна Дьокуускайга Туймаада стадиоҥҥа ыытыллыбыт Россия чемпионата эмиэ көмөлөһө дибитин. Онтон ыҥырбыттара оччолорго Иван Николаевич Сивцев ыҥыран ылан манна Покровскайга бэйэ бэлэмнэммиппит. Онно онтон бэйэм үөрэбин, тоҕо диэтэххинэ Саша Контоев чемпион, Прокопий Петров чемпион, ким, ким Иванов, Антон Иванов үһүс миэстэ, үчүгэй туһааты, результат буоллааты. Билигин да оннук буолара буоллар үөрүөм этэ. Бу холобур эн кэлэргин билэн Прокопий Петров миэхэ бастакынан ыыппыта. Дьэ Гаврил Афанасьевич убайбытыгар улахан эҕэрдэ миэхэ олус элбэҕи биэрбитэ, элбэххэ үөрэппитэ диэн этэр. Элбэххэ элбэхтик туохха ырытахпыт сборга туохха Кисловодскайынан Адлерынан тугунан барытынан иннинэн постоянно бииргэ дьэр этибит. Манна кэлбэтэхпинэ мен син биир миигин анаатах ол сборга дьэ бараллар этэ туохтан. Сөп, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги студиябытыгар дьэ Россия сүүмэрдэмэ хамаандатыгар өр сылларга 16 сыл тухары дьэ сүрүн массажиһынан үлэлээбит Гаврил Афанасьевич Троев ыалдьыттыы олорор. Билигин кылгас тохтобул кэннэ биһиги эмиэ ыйытыылары ылыахпыт. Оннуттан кыайыылаахха Улуу спорт маҕаһыынтан сертификат туттарыахпыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Гаврил Афанасьевич Троев ыалдьыттыыр. Дьэ биһиэхэ тута эрийдилэр. Истиэххэйин. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, дьэ. Уйбаан Турантаев. Санаалабын этиим эрэ. Гаврил Афанасьевич спортивнай эйгэҕэ балайда киэҥ эйгэҕэ сылдьар киһи көрүүн-истиин уонна историческай балаһыанньаларга олоҕураҥҥын элбэҕи кэпсиэххин сөптөөх киһи быһыытынан мин манна эйиэхэ этии киллэриэхпин баҕарабын. Өскөтө сибилиҥҥи бириэмэҕэ Роман Михайлович Дмитриев туһунан киинэ оҥоһулла сылдьар буоллаҕына, онно эн уопуттаргыттан эмиэ ити проектный уровеҥҥа оҥоһулла сылдьар киинэ, ол киинэҕэ мин саныахпынан эн кыттыһыаххын сөптөөх быһыылаах. Иннэ санааларын хайдахтарый? Өссө биири ыйытыахха ылыаххайын, өссө биир ыйытыыны. Аха, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн хантан эрийдин? Бу Дьокуускай куораттан. Аха, ыйытыгын. Ыйытыым манна кото киһиэхэ төрөөбүт дойдута саамай күндү. Онуттан Гаврил Афанасьевич билэр буолуохтаах. Онон оттон бу төрөөбүт дойдутугар Сахатын сиригэр кэлэн, бу өр да өр үлэлээбит үлэлэрин уоппутуттан бэссэн суол-иис хаалларыныан хаалларыан баҕарбат дуо диэммин ыйытыылаахпын. Сөп, махтал. Дьэ бастаан Роман Дмитриевич, Роман Михайлович Дмитриев киинэтин туһунан Ону истэликпин, онно киинэ онтон баар буоллаҕына, онтон Ыҥырдахтарына баһаалыста мин Роман Михайлович туһунан эмиэ элбэҕи кэпсиэхпин бииргэ үлэлээбит киһи быһыытынан сөп буоллаҕа дии. Уонна төрөөбүт дойду төрөөбүт дойдубар кэлэн диэн онтон ыҥырдахтарына кэлиэхпин сөп онтон билигин ити түөрт сиэннээхпин онтон үһэ кыралар улаханым сүүрбэлээх уонна уоннаах алталаах үстээх инньэнэн кыыспар туохха оскуолаҕа детсадка туохха дьалларыгар көмөлөһөбүн. Сөп оннуттан биири бэлиэтээн этиэххэ наада билигин Гаврил Афанасьевич туохха Санкт-Петербурга бу Саха сирин бу землячествотын халайар. Батта ити хайысханан үлэҕин кэпсэ. Онтон ити туохха биһи постпредстве аһыллыбыта. Тоҕуон сыллаах онно Василий Васильевич Скрябин тиийэн манна үлэлии сылдьан ыалдьан наһаа түргэнник суох буолан хаалбыт. Онтон Леонид Афанасьевич Торговкин тиийэ сылдьан Егор Петрович үлэлии сылдьан Дыгааны землячествоны баһылаа диэн онно туохтаан онтон ыла оччолорго үлэлии ол Лесгапка үлэлиир буолан бириэмэм наһаа уох буолан улаханнык туохтаабат этим. Онтон ол эппиттэригэр ылыннаам дии дьоннор эппитэ. Инньэ ол онтон Саха Санкт-Петербург диэн общество тэриммиппит. Инньэ туоха. Ол кэмгэ биһи туохтарбыт биһи обществобытыгар наһаа элбэх алмазниктар, золотардар, речниктэр, лүөччүктэр диэн мантан барбыт дьоннор наһаа элбэх үксүлэрэ блокадниктар. Олору көрсөммүт, олору туохтааммыт, сотору-сотору туох чаепитие оҥорон хайаан туох анарала буола манна түөрт үлэлээбит дьоннор Саха сирин наһаа ахталлар этэ. Олор хоть бы одним глазком посмотреть под Якут, мирный туох диэн. Онно кэллэхтэринэ буолла студеннар иҥэн кыра хомуска ырыаллаан хайаан ону 2-3 чааска оо хаха иригэр баран кэлбит курдук буоллубут диэн наһаа махтаналлар этэ. Ити үлэ наһаа киэҥник Матвей Васильевич Мучин тиийэртэ икки иккиттэн 2 тыһыынча хеттаалла. Матвей Васильевич тиийээт даҕаны Пискаревскай кладбищеҕа Родина мать анныгар туох плита туруорбута. Воинам якутянам защитившим город Ленинград диэн. Ааманнай гынан. Онтон ол плита, оннук плита билигин кини тугунан ровно кини тугунан барытынан 105 туох баар регионнар, туох баар заводтар, туох баар туохтар оннук туруоран ону саҕалааһыны ити Матвей Васильевич саҕалаатаҕа дии. Ону бу балтыбар олороммун ити кинигэ көрдүм. Туох кыайыы сэрии туһунан оҕолорго туох диэн. Онно туох 34 студеннар били маннайгы театральное училище студеннара. Онтон биэс эрэ киһи. Онно хаһан это 2 сыллаата мантан тиийэннэр несыгранный роль диэн спектакль көрдөбүттэрэ. Онно олорбут дьон бары ытаабыттара. Онно кырдьык олох туохтаах курдук. Хайдах курдук кинилэр тугунан пароходунан бараллар, онтон массыынанан Иркутска кириэт, Иркутскаттан поеһынан тиийэллэр. Бары эрэ оҕолор буол. Хайдах курдук кинилэр үөрэ-көтө оонньуу туохтуу сылдьыбыттарын барытын олох илэ көрдөрөннөр. Холобур кинигэттэн аахтахына ону кыайан туохтаах представить гыммат буоллар. Уонна саамай улаханым диэн Егор Петрович Неймохов Леонид Афанасьевич Торговкин уонна мин буолбун били 23 февраля 43 года туохха Ильмен көгөр төһөлөөх элбэх саха суох буолбутай. 22, 24, 25 саастаах оҕолор. Ити билигин былырыын Ксенофонт Васильевич Васильев диэн киһи туохха Ньурбаттан бэйэтэ ис тугута ол кыттыылаах дьоннор тыыннаах эрдэхтэринэ онтон суруктарыттан туохтаан тиийэн бэйэтэ өссө сэргэ туруорбута уонна буолла ол кинигэ таһаарбыта. Ол кинигэтин бу 100 экземпляртан миэхэ бэлэхтээбитэ биири манна дьонно кэллэхтэринэ манна көрдөрөр мантан туохта аахтынар биллинэр диэн. Инньэ мин онно олох делегация кэллэҕинэ барыан баҕалаахтар онно диэн кэпсиир буоллаҕым. Манна хайдах ол сэриилэспэттэрин хайдах. Онно ол иилмэн туһунан туохха маннайгынан Петров, онтон ити биһи учууталбыт Иван Михайлович Павлов хаһыгар тоҕуһун тоҕуһугар барда туох. Кинилэр ол кыттанна туох таллаҕа да элбэх үлэни ыытаннар туох 2000 хас сылга 2000 сылга памятник аһыллыытыгар онно Лахарда улахан делегация бар сылдьыбыта Михаил Ефимович кэлиэхтээтэ ону кыайан кэлбэтэҕэ онно Матвей Васильевич Мучин зампред правительства буолан кини ол делегацияны руководитель онно түөрт народнай артисткалар Чигурева, Борисова, Ильина уонна ким Бас ким Уйбан ким Олор тиийэннэр онно биһи стадиоҥҥа кыра туох ыһыах курдук ыспыппыт икки оҕо икары соптуобуһунан тиийэммит онно онно туох да олохтоохтор билигин ол памятникка туристическай автобуһунан аҕаланна көрдөрөллөр аны эдэр ыччаттар регистрациялан баран онно кэлэннэр хаатыскаҕа түһэллэр олохтоохтор иннигинэн махталлара улахан онно туохтар билиҥҥээҥҥэ дылы холобур ол памятник аһыллыытыгар буолла туохтар маннайгы туга диэн баран иһэммит ол туох Николай Сергеевич ким Гребенкин биһи водительбэ билэ 25 сыл тухары водителлиин ол маннык көрдөрдө туох бу манна немецтэр памятниктара ону киирэн көрдүбүт Туохтан ырыктаапаммыт. Аны саамай кыраһыабай иһиргэ хатыҥ да хатыҥ туох да туоҕун. Ону көрөн баран ол ким Егор Петрович эттэ, Ганя хаартыскаҕа түһэрдин. Баскыһыанньа этэ. Сарсын мен Михаил Ефимовичка ыытыам диэн. Ону эбиэккэ дылы туохтаан оҥотторо очолго проявкалаан оҥотторуохтун печаттиэххэ наада. Ону туохтаан оҥотторон аҕаламмын биэрдим. Ону Егор Петрович лично конверга угааттаҕына Ону суругун иһин хоһоонун боруоста эттэ. Бу кыайбыт солдаттар памятниктара онно кыра гипсовый памятник баар этэ. Маннык онтон бу билигин фашистар диэн саҥаны наһаа туох сөбүлээбэттэр оччолорго фашистар буола. Ол олору ол туохтаан немецтэргэ маннык туох памятник туруорбуттар диэн онно туохтууллар. Онон ол памятник Михаил биир нэдиэлэ буолаат даҕаны туохтаахтаата. Памятник тахсыбыта. Ото указ тахсыбыта. Иннинэн ол памятник туттарыллыбыта. Гаврил Афанасьевич, онтон билигин бу алтыс чыһылаҕа көтөҕөн дии. Онно бу бу билигин уолаттарбыт, хорсун уолаттарбыт спецоперацияҕа бу бааһырбыт уолаттарга көмө салҕанар дии. Онто салҕанар. Мин манна кэлиэмнэнэ военно-медицинская академия үс уол сытар Старостин Алексей диэн Верхоянскайтан биээн иккилээх киһи биир атаҕа суох Антипин Алексей диэн туох Хаҥалас Верхоня ким Бэстээх диэн 25-тээх уол икки атаҕа суох уонна Дегтярев Владислав диэн бу Дьокуускайтан эмиэ биир атаҕа суох. Олорго сылдьаммыт оттон бэйэм туох кыра туохтаахпын кыра дьэн угачайдыыбын. Аны хаамай үчүгэйэ диэн били старостын арыы туох аҕа киһи буолан Донбасстан иһин кэлбит эдэр бау туу нөрү көрөргө туох илиитэ суох татаҕа суох ону Донбасстан бу уол Донбасста сылдьар ужин кэнниттэн биһиэхэ киирэр чэйдиэх уол биһи ону манаҕаллахпытына ону ол туохтаан оннук ол уолаттарын оннук туохтуу сылдьар сахалар туохтара сахаларга маннык астаах сахаларга маннык туохтаахтар ону туохха кырдьык бэйэтэ солдаттарын ийэлэрэ диэн передачаны көрбүтүм онно онно кырдьык наһаа ыарахан туох ону кыахпыт баарынан то көмөлөһөбүт туох уочаратынан манна ким тугу туохтуур ким дьиэтиттэн буһарар ким туохтан маҕаһыынтан атыылыыр көмө тохтообот дии тохтообот Гаврил Афанасьевич это бу бириэмэбит бүтэрэ кыра хаалла онон бу биир дойдулаахтаргар бу өр тохтобул кэннэ кэлэһэртэҕин биир дойдулаахтаргар Хахабыт сирин олохтоохторугар туу баҕарын этэ. Ата мен манна бастакынан туран билигин биһи тренербитин Семен Морпунов хаалбыта кини кини дьиэ кэргэнигэр Ульяна Ульяна тохта Пантелеймоновна уонна оҕолорго сиэннэригэр уонна учууталларбытыгар Александра Семеновна көрсүбүтүм Екатерина Семеновна эмиэ билигин туохха манна куоракка баар успейдаан киирэн тахсыам оннук кинилэр үтүөлэр улахан уонна Баҕарыам этэ оттон Сахабыт сирэ маннык билигин наһаа үчүгэй сайда үүнэ турдун, эдэр ыччаттар билигин өссө даҕаны күүскэ, өссө даҕаны маннык ситиһиилээх, үлэлээх буоллунар диэн. Уонна оттон физкультура, спорт, доруобуйа институтун бүтэрбит киһи быһыытынан онтон баҕарыам этэ саамай главное доруобуйанан. Доруобуйа баар буоллаҕына барыта этэҥҥэ буолуо. Наһаа үчүгэй. Гаврил Афанасьевич, бу ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр барҕа махтал. Дойдуҥ сэргэн көрөн үөрбүт буолуохта дьон сэргэ уоннаттан туох була. Эйиэхэ эмиэ бэйэҕэр кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Уонна өссө даҕаны бу күрэхтэһиилэргэ кэлэн биһиги спортсменнарбытыгар, тренердэрбитигэр, салалтабытыгар күүс-көмө буолуо диэммит эрэнэбит. Уонна күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр то бу хас чэппиэр ахсын бу бириэмэҕэ тайм-аут бириини көтүтүмэн, биһиги өттө бу Гаврил Афанасьевичтан билин кыайыылааҕы талыахпыт уонна бу Улуу спорт биһиги спонсорбыт аатыттан сертификаты туттарыахпыт. Саната этэбин, Улуу спорт Nike официальный представителэ бу Туймаада атыыр дьиэтигэр бэһис этээскэ бар. Уоннаттан бары чөл доруобай буолун, аныска эфиргэ эмиэ бу курдук интэриэһинэй ыалдьыттары аҕала туруохпут. Аныска эфиргэ көрсүөхпүт, доҕоттор.